Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón de asé Mongdu townor mazé honó AA nái, Suezar mazé honó AA nái, Monnifarar mazé AA nái. Tará duróttu drone loi hámla gorédde. Hás gorí hímmot ola, baádur ola Mongdu townottu fuain ókkol niyoliyaré baade de asé ze fuain niki Mongdu townor mazé Mog áñçile de asé kuñir baijja hon baijjaito, híndilla hímmot ola Hañrifara Somonir mazé, Ukilfara Somonir mazé, Foiyadi faijja, Monni faijja, Sidda faijja, Sitilla, baade de asé Natir Dilla, zindilla ze manúic niki accíl, híndilla hoicca hoicca niyoli. Héçe zedún Mog asé Mongdu townor mazé, Mogkín kulahale, zin niki Mog pablik eriya, Mogkín dóri kulahale de asé uggúa faddangor mazé, boñl kélar maçor mazé niyalai zoma gorí rakí, ela Mogoré order do. Tuáñra ar, añára Ruáingar musolmanoré maró na, tuáñra zodi maró na hoilé tuáñra inoré añára hótom goijjum. Héen hoiyaré de asé bekkúne awaz do, hotá iín de asé bekkún, groundor mazé zetará niki asé, ítararé zar loi groundor mazé telefonor kontrek asé, ére foóñsai do. Toi Moge zettó teng gorér, añárattú gorá no foribó né? Ruáingar pablik 8-10 házar niyoliyaré híyantu Mogkín kulahale dóri feli, Mongdu townor mazé zin Mog asé, kessú manúic moribó, kessú manúic gáil óibo, no óibo ki? Endilla mamalar mazé ówa foribó. Niyalaiyaré de asé kulahale bekkún de asé dóri loi, dóri aní, rosí loi bañdiyaré, baade boñl kélar faddangot aní, ela oinno oinno duré Mog bagi asé de ítararé hoó. Tuáñra añára Ruáingaré maró né, tuáñra inoré añára eçé hótom goijjum diya. Kiyólla, uggúa kuñir lorai loi zailé de, kuñir gúa dáibella zaga no táile, kuñir íba amottú gaar uzu aiyé. Yá tuáñra Ruáinga Mongdu mazé zin asó hín, honó mikká dáibella zaga nái noni? Gaar uzu aiyó na. Gaar uzu aiyó na, tuáñra gaar uzu aiyó na. Ehón honó héçe military honó Ruáingaré kessú no goré, pablik Ruáingaré ki goríbo héçe? Military ye pablik Ruáingaré ki goríbo héçe? Tuáñra niyoliyaré, e Cúdafarar Mogfara asé, baade Mongdu Noyafarar Mogfara asé, oinno oinno Mogfara asé, Mogfara, Mongdu townor bútore Mogfara asé, iínor Mog ókkol kulahale niyalai, rosí loi bañdí, boñl kélar, Siddafarar boñl kélar faddangot ók, Mongdur de asé Hañrifarar, Hañrifarar de asé iskulor faddangot ók, baade niyalai aniyaré, bañdiyaré rakó na. Tuáñra añárar manúic Busidongottú mari felor, eçé guli mari mari felor, guli mari mari felor. Hétolla añára inor, tuáñra inor añára mari felai dino. Tuáñra zettót mazé añáráre hámla gorór, añárattú hámla ret asé, ka gorá forer, ka goittí añárattú iín gorá foijjé. Héen hoiyaré de asé goró na. Mongdu townor manúic. Ar Hoillabar manúic, Háiyanghálir manúic, Zulafarar manúic, Itilliyar manúic, Sitilliyar manúic, baade de asé híndilla Dhákor Dhukor manúic, Nolboinnar manúic, ei bekkún de asé Mongdu townot gólor gái de no ni? Mongdu townot zettót mazé gólor gái, Mongdu townor mazé ehón AA nái to, tará duróttu drone loi hámla gorédde. Tuáñra bekkún niyoliyaré, Cúdafara, Kiúrfara, baade de asé Háiyangháli, Doliyafara, baade de asé Cúdafara, Cueza, iín er zedún fara asé, nam no bekkún no zano. Tuáñra beçain morotfuain bekkún niyoliyaré, ekkán ama horotal goró na. Añárar de asé, ei de asé mari feledde, ei mari feledde, ei añárar gór zalai di feler, raitte raitte aiyaré, ei guli marer, horotal goró na. Monnifarat, Monnifarat de Hañrifarattú niyoló na manúic. Rasta niyoliyaré horotal goró na. Siddafarattu ar de Naidilottu niyoló na. Rasta niyoli horotal goró na. Tuáñra híyan zodi gorí no faro de óile, tuáñra dilla maincóre mari felok goi na. Héen hoó foribó to. Niyoliyaré Cúdafarar elakar mazé, baade de asé Siddafarar elakar mazé, Monnifara loi Hañrifarar elakar mazé, Natir Delor elakar mazé, niyoliyaré horotal óile goró na tuáñra. Héçe zehón tuáñrare ei guli no maribó. Tuáñra zehón military guli no marer, guli zettót no marer, tuáñra horotal gorí niyoliyaré bekkúnore duniyare dahó na. Añárar de asé, Moge de asé, sairó dháttu giri dóri aré de asé, añárar de asé genocide gorér, añárar de asé gór furai di feler, añárar mal samane dhati gorí loi feler, añárare guli marer. Héen hoi hoi horotal zodi tuáñra gorí no faro hoilé, tuáñrare duniyai ar ki goríbo re? Baáre asé ísara ki goríbo tuáñrare? Hétteran híyan zuró na, zendilla niki kuñuroré lorai gile kuñur dáibella zaga no faile, kuñur amottú gaar uzu óiye. Yá tuáñra dáibella honikka zaga nái to, zaga zettót nái, tuáñra ekkán plan gorí ekkán ham goró na. Tuáñrar yián goríbar somot honikka pabondi no goré to. Aijjó kale bekkún Mogor tabbí ói zargói, Mogor dula boni roiyó. Nizor dilor ekka kúli ar soó na, nizor demakor ekka kúli ar soó na. Nizor dil ar de demak ekka kúlo na bazi ókkol. E thaimor mazé. Hé? Mongdu townor mazé Foiyadi fara, Ukil fara, Hañri fara, Monni fara, baade Rekuwa nga, Rekuwa tong, Rekuwa nai, Rekuwa le asé, inor mazé Natir Dil asé, in bekkún zoma óiyaré ekkán mazé Sidda fara asé, Bomu fara asé, Biyamu fara asé, baade bekkún niyoliyaré ekkán dol óiyaré morotfuain, maiyafuain no niyoliyaré no niyolok, morotfuain niyoliyaré, uggúa horotal goró na, dóro gorí duniyai dekók na, Duniyait héçe media ana foribó to, zoban ibár mazé uottú satellite loi fare to. Hóbor in satellite dóri loi fare no ni? Tuáñrare zulum gorédde duniyai no dekór no ni? Tuáñrare zulum gorédde inde tuáñra duniyare dahó na tuáñra niyoliyare. Óileyo moriba, no óileyo moriba. No faille sef siɗi óile moitto hoiyé de no ni? Ekkán kuno tozi kela moror, niyoliyare sef siɗi óile moro na, guzor diyore moro na, nariya tokbir, Allahu Akbar hoi moro na. Hé? Ar ze hono bái ende base gurufor mazé faile hín, e dronor bútore Mongdu adde Busidong, mani de asé Zafanguri ar onora zattú contract asé, héçe héçe foóñsai de hotá hín. Tuáñrar uore zettór mazé ettór musibot aigiyé goi, tuáñra niyoliyare guzoró na, guzoró na, gottú niyoli guzoró na. Hé? Alhamdulillah, aijja hóbor failam de, héçe yó de, añárar manúic asé no niya? Aijja dinor mazé gelde hailla lóti, aijja dinor mazé foijjonto 25 tarikor din raitta lóti 26 tarik foijjonto 3 mailor héçe, hoilla mar héçe marer din, añárar fuain asé no ni héçe? Añárar Rohingya musolmanor fuain, Rohingyar fuainde marer din no ni héçe? Mukabela gorér de no ni? Tarare sáñt do na tuáñra? Ehón nai hoileyo bana Mongdu townor mazé zedún farattú manúic zaicco, homor mazé 20,000 hoicca morot fuain nai né? Mog hono bekkún training diya de no. Moge hoilla báñgi félaibolla de asé, musolmanor hoilla báñgi félaibolla, ekkuare dhaitiya foóñsai giyé de, dhaitiya bekkún training ola no. 200 Mog aiyér hoile ere 50 zon training ola de. Himmot báñgi félai de musolmanor. Tuáñra e niyolo na, nariya tokbir, Allahu Akbar hoile niyolo na, tarar himmot tuáñra e báñgi félo na. Zedún Mog asé, Mongdu townor bútore Mog bekkún dóri ar ekkán dola gorí bañdí ero na. Bañdí ere, ere ela hoó na. Bañdí eri baade Nolbina farar manúic Nolbina zogói, Hoillamar manúic Hoillamar zogói, Hórutolar manúic Hórutola zogói. Tuáñra ehén hoó na, zodi Hórutola maror en hoile, tuáñra iín añára mari félaiyum. Nolbina zargói de tarare Nolbinattú Moge marer en hoile, tuáñrar Mog iín añára mari félaiyum. Hén hoiyar keda kabu óile loó na tuáñra? Hé? Kabu óile loó na tuáñra? Sef siñçi óile moro na, awaz di óile moro na. Átiyar dóribolla hoile aijja 12 bosór, 13 bosór, 8 bosór guzore de átiyar dóribolla honikkáre átiyar dóribolla fuain no do no ni? No do de notija ín niyole diri. Ín añárar koum zen niki bar mulukor mazé activist ókkol asé, leader ókkol, hítara na ettefakir de asé notija ókkol aiyér de ín. Na ettefakir notija aiyér de ín. Hóraf uggúa, gom uggúa, zibá niki uggúa ARSA buli hoi aiccí, hítara tuáñrare hoil no ni? Ó bazi ókkol, e farattú 10 zon, 20 zon, 10 zon, 20 zon, fottí farattú añárar manúic do. Añára átiyar di no faillé hom se hom training diya bái, training diya bái, zar zar farat ete zaibói goi, en uggúa thaim ai zaibói goi, tuáñra bekkún to hazot golibo. Hén, aijja 6 bosór, 7 bosór age lóti guzoijjé de, hone diyé fuain sain ARSAr mazé? Hé? ARSA no do, no do, yián hono hoó no forer. Ehón de asé Mongdu townor mazé zedukkún farattú manúic de aiccé Mongdu townor uore, homor mazé 10,000, 20,000 hoicca fuain nai né? Hoicca fuain nai né? Hoicca fuain hínore gese hizara buli rakíba niki? Hoicca fuain hínore híne baha bañdí só biyaibo niki? Só biyai de hínore Moge mari féler no né? Onorattú gairot nai né ekkená gorí? Murubbi ókkol asó no ni, aijjó elómdar ókkol asó no ni, hoicca fuain hínore jozba do na. Óileyo moijjum, no óileyo moijjum, ar teng lari mori hén hoiyaré jozba ókkol do na tuáñra. Hé? Utare górot hát gór goijjé, itare górot 11 gór goijjé, utare górot untú aiyaré hát, no gór boinné, utare góror mazé aiyaré asé sair gór boinné, utare górot aiyaré 11 gór, 10 gór boinné, utare górot aiyaré tin gór boinné, bana hín hoó táile óibo né? Niyolo na bekkúne nariya tokbir Allahu Akbar buli hoiyaré. Héçe hono tuáñrar bisai guli no marer. Bormar government asé de na, Mongdu townor raijjo Bormar government asé de. Bormar government e tuáñrar bisai guli no marer to. Tuáñra niyolo na nariya tokbir Allahu Akbar buli hoiyaré. Hé? Fura Arkanor Mogor hoilla maze goi na. Tuáñra híyan odda gorí ki no zanor? Híyan odda gorí no zanile, cúor more fán, Mog more, cúor more fán, Mog more fán, Hindu more fán, Kuñur more fán, mori zaiba goi de ar ki goríba ere? Hom az hom niyoliyaré zodi nariya tokbir Allahu Akbar buli hoi niyot gorí zodi Allar uore zanore hola ze, hola ze ar moijjó goille de Allah taala jonnot nosib goríbo, cóhidor doroja dibo, en thaimor mazé. Indase hotá dil fári zar goi, dil fári zar goi, hín gorí ar hotá hoó foré de. Ar de asé iín hás gorí ze honó báiye loppo guruf iínor mazé hotá iín Mongdu townor uore zar loi niki connection asé, hé connection ítarare foóñsai do hotá iín. Ze maincé niki Allar hukum motabek, Allar hukum huzur pak sallallahu alaihi wasallam torika mozin no sole, hítarare Mogor hukumot solabar diya. Tái na? Ze manúic azadir sáte Allar hukum motabek solibar somot, Rosulor torika mozin solibar somot honikka pabonti no laga. Bormaye en no hoó de tuáñra Allar hukum mozin tuáñra soli no faribá. Moge en no hoó de tuáñra Allar hókum mozin tuáñra soli no faribá. Hén no hoó honikkáre. Monto nizoré nize zettór mazé añára musolman kuwalai baade, Allar hókum huzure pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin añára no soli, hétolla ehón Moge ák hoilé ága forer, e farattú o farat za hoilé za forer, no zais hoilé no za forer, thiañ de hoilé thiañ diya forer, zi de hoilé zi diya forer, gór de hoilé gór diya forer diya. Allar bonda óiyaré añára musolman óiyaré zettór mazé Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torikare añára no loi, Mogor hókum mozin sola forer diya. Toi ne? Nolbene zará hoó de tuáñra héndin óibo goi. Hadibillar hoó de tuáñra héndin óibo goi. Ya hoó de ki itará de asé 250 fara, 250 fara zo foribo hoór. Moge hókum gorer diya. Mogor hókumot soli farer añárar koum. Allar hókum Rosul pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solibálla buli añárar koum zettór mazé híinoré follow no goré, ya Mogor hókumoré follow gora forer diya. Moulovi ókkole waz hoó de no ni, Allaye hoiyé de no ni, tuáñra zodi mor Kuran ar de mor hádis motin no solodde óile, tuáñrare oinno koumor hókumot salabaim. Ar tuáñrare zodi tuáñra difa goríballa no tío de óile, tuáñrar uore en azab aibó, entezar goró, hén hoiyé. Entezar hín goijjé de, añárar maincé entezar goijjé né, azab hín aiyé de riya. Maincóttu garet asé né? Hé? Bangladecór mazé hodún giyé goi, 2016 ar 17 mazé. Young generation fuain ókkol, 15 bosór lóti 30 bosóror fuain ókkol giyé de, baade de asé moulovi fonná foijjé, kiyé iskul foijjé, ar kiyé fori no fare, híndilla young generation hoicca fuain ókkol fara giyé goi de hín, héçe gawa, sín sára hodún, sín sára hodún ducca bolot asé de uwa, sín sára ducca bolot boni giyé goi. Tarár cíkkar mazé koumoré zulúm goijjé, koumoré furai diyé, górbari furai di félaiyé, mosóit modrasa furai di félaiyé, nizor maaré zená goijjé, nizor bóinoré zená goijjé, nizor bái boináindoré ziyólot gólai mari félaiyé, nizor fuain-sáindoré oinot furai di félaiyé, nizor bekkún hótom gorí az asé, farai giyé goi de Bangladecór mazé hítara bekkún dekí de no ni. Hítara dekí baade, ela de asé Mogottu síng buitté né? Mog de asé síng ola bolot boinné né? Ruáingga de asé síng sára bolot boinné. Síng sára bolote síng ola bolot loi honódin faribó né? Mamala híndilla óiye diya. Ebbe gelde háilla, gelde forur hotá riya. Aijja hodine kurban giyé de? Aijja 26 tarík, 6 mac 2024. Kurban giyé de aijja 10 din óiye de mesalor mazé. Kurbainna gusso nolbinna ói zaiye, kurbainna gusso adá adir mazé, salom fa diyar mazé, baade de asé soilo haijja hé duror mazé, bekkún eriyare de asé hál farai Monnifara zo foijjé no ni? Ítarattu Monnifara zo foijjé no ni? Moge niyolo goi, en moto niyolo zo foijjé. Allaye yián goró, Allar nobiye yián goró, Allar hókumot solo, nobir torika mozin solo. Hén hoiyé de no solo de tolla, ya Mogor torika mozin sola forer de ya. Ebbe baikká thaimor mazé dahá zar din. Kurbainna gusso hái no fare de ítarattu guli maille marok buli hoó de asé, aza mari sibi dóri ekzon Mog mari félaim hoi mori zai foitto no ni? Ze hono faijja, ze hono farattu. Taráttu átiyar asé deri. Ek farar mazé 10,000 manúic tákile Mog noóile 100 goille deri. Mog 100-te 500 manúic faitto, manúic mari faitto deri. 10,000 manúic sibi dóri bekkún Mog mari félai faitto no ni? Ruáingar gairot gorí giyé goi. Ruáingattu gairot táibo hottú, bekkún nazaiz foisá loi asé, biya cádi goijjé, nazaiz foisá loi tiañ foisá hamar dilo, akol gumra boni giyé goi. Hétolla no farer deri kessú. Há? Iya, ziín niki Mondu ma tuangor manúic asé. Ziín Mondu tuangor manúic asé, ziín dabai besi tuangor asé, ar hodún dabai no besi tuangor asé, hítara 1000 lak, 2000 lak tiañ di diyaré militarir faní jaz kare gori ekkuare muzar goi. Ere gori gonnai táijar goi. E tuangor gine beci fattarazi goijjé. Ki goijjé re? Zamai uggúa gom mikká dekíle mottor de asé 2 lak tiañ diyaré, 5 lak tiañ diyaré, 10 lak tiañ diyaré, zi diye. Lasor mazé gorib maincór ziyán ni hóros di no fare. Tarálla buli aré. Iya yo tará de asé 100 lak, 200 lak, 300 lak di diyaré de asé Rengun zar goi. Bade gorib fino de táijar goi. Añárar koumor hálot. Aijja Folostinor Gazar mazé tokoriban, tokoriban bura, gura, maiyafuain, morotfuain 50,000 háñsa asé, cóhid ói giyé goi de. Gazzattu aijjó 30 kilomitar, 35 kilomitar ekkán zagattú aijjó manúic baár mikká niyóille né, dáiye né, no dano né. Molai ókkole añáráre hoóto ere. Molai ókkole añáráre hoóto, tuáñrar koum ibá dóura koum niki? Gazzar mazé aijja eéngorí fura duniyai ela, Fura duniyar takot loiyaré Israile maredde.